Iẓul ccix. Iẓul ccix, iwet-d ugeffur. Ar ɣur-neɣ d ageffur. C'est une promesse, lukan ma ndirhas, ana ma neswas. Donc, nekkini d Ḥmed Aberkan, wid ur nessin ara, nekkini qqaren-iyi Ḥmed Aberkan. Xas akka ur berrikeɣ ara, mais ul-iw, attention, hein, ul-iw d aberkan. Ah oui, moi je suis un homme noir, je suis un Africain. Ma ɛendak, nekkini d aberkan, at wakal aberkan, Ḥmed Aberkan. Sliɣ-as kan i yiwen, yenna-d awal, iɛǧeb-iyi. Je viens avec un chèque à blanc. À blanc. Mačči ɣir lhedra. Nǧib des grands joueurs, nǧib des grands joueurs. Nǧib ɣir les grands joueurs. C'est la promesse, c'est une promesse. Lukan ma ndirhas, ana ma neswas. Walɛam lǧay ndir-lhum équipe de rêve, JSK. Kullec, même le terrain هذاك, même l'axur, même un camp d'entraînement, ندير كلش في عامي الأولاني. ما نستناش أنا، ما نبيعش الهف. عندي des actionnaires، عندي des sponsors، وعندي ما، أنا مانيش حاب نهضر حتى نولي الآخر، نهار ندير la conférence de presse تاعي، تسمع واش عندي كاع. ونعرف روحي واش نسوى. Aliẓan! Hada yekfa taɣect-iw. Aliẓan! Les vraies relations. Je viens de avec un chèque. Yenna-yak en une année, ǧǧiḍ arma 6 wagguren. Chèque à blanc. Les joueurs lɛali. Dans une année. La JSK tuɣal, c'est un rêve. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Un chèque à blanc. Un chèque à blanc. Alors, joyeux anniversaire. Joyeuse fête. Bon. Allô. Aql-i en live, ma ulac aɣilif. Les femmes kabyles. Da kan i zemreɣ ad wen-ttmenniɣ la Saint-Valentin-agi, ad tili ad wen-id-tawi aṭas, aṭas n liser, aṭas n wayen yelhan, aṭas n tayri, beaucoup plus, puisque c'est une journée presque tayri uḥemmel, kul yiwen amek i s-yeqqar. Voilà. Tanemmirt-nkent, tanemmirt, ḥuddu ḥunnu fell-akent akk a tilawin tiqbayliyin iḥemmlen taqbaylit, iḥemmlen iqbayliyen. Init-iyi-d leɛnaya-nwen, mi ara tzedɣeḍ rrif n wagi. Init-iyi-d ma tzedɣeḍ rrif n wagi. Yiwen. Ilaq akka ad ḥesbeɣ. Yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10 les haut-parleurs. I win ay yebnan meḥsub dihin, leɛnaya-k, win ay yebnan dihin, win ay yebnan dihin, neɣ widak yebnan dihin, ça les dérange pas. Ça les dérange pas. Ɣef 4 n ṣṣbeḥ, ɣef 5 n ṣṣbeḥ, Allahu akbar, Allahu akbar, leɛyaḍ, deg wass n lǧemɛa ad yesserɛen yinnaten akk. Ay Iqbayliyen, ay Iqbayliyen, agad Ṛebbi. Ur ttneḥcamem ara. Kkset-as trisiti, gezmet-asen lexyuḍ, kkset-asen imikruyen-agi. Yaxi kullec-nwen, axi d taddart-nwen. Kkset-asen din Ṛebbi n trisiti, ad ruḥen ad awin ticemmuɛin. Kkset-asen haut-parleur-agi, sfehmet-asen. Init-asen belli haut-parleur-agi mačči n yinselmen, mačči n waɛraben. Haut-parleur-agi la yaǧuz, ḥaram. Sfehmet-asen. Mi tebɣam annect-agi, ha? Tebɣam tamurt-nwen ad tdiklari, ha? Rrxis-agi. Tessnem-t akk. Riyad Mahrez. akked tmeṭṭut-is. Nekk ad d-iniɣ steɛṛfeɣ yes niqal. Finalement d arxis. Ussan-agi ad ifteḥ une mosquée di Tlemsan. C'est-à-dire netta ara izehhu. Ara izehhu. Akken i s-yeɛǧeb. Kunwi acu wen-d-yewwi, yewwi-awen-id lmesǧed. A wen-yebnu, bac ad teṭṭsem encore beaucoup plus. Netta yuki. C'est ce qu'il a fait Bouteflika, hein. Netta yesɛa axxam i la Suisse. Kunwi yebna-yawen lǧameɛ. Yesɛa axxam en Suisse. Yiwen ur yezmir ad t-yekseb. Hada acu. Ana d warrac-nneɣ msakit, hada. Ula ad ten-ɛawnen. Ad sen-xedmen une école conservatoire. Un conservatoire de musique. Ad truḥem ɣer chaque commune. Ɣer tmura n medden. Kra msakit hana di berra. Les claquettes. Iwa. Agelmam i Lmajida. Hada, arrac-agi-nneɣ msakit, est-ce qu'ils ont le droit? Ha, est-ce qu'ils ont le droit ad ɛicen akka mi tura banen meḥsub? Xaṭer win ara yessinen ad yessekcem lfen. Lfen-agi aṭas i yellan deg-s, ha. Aṭas n l'art-agi, aṭas i yellan deg-s. Ar daxel lmux-is. Ad yettmanipuli lḥaǧa di lfen. C'est un grand. C'est un grand. C'est un meneur de troupeau i s-qqaren. Am wigi tura msakit. Ha? Ils n'ont pas le droit ad ilin dans une école de conservatoire. Ha? Ad sɛun akkagi un avenir ula d nutni. Ha, ur sɛin ara le droit. Ur sɛin ara le droit. Ad nuɣal ar winat nniḍen. Nruḥ ar anda nniḍen. Hada. Acḥal deg leɛmer-ik? 14 n sna, Allah ibarek. Xerc kan, ɣer kan. Ay tura taqsikt, naqs. Ṣaḥit, tanemmirt. Voilà, 14 ans. 14 ans, il a appris beaucoup de choses. Ass-agi bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt i yiwen i ḥemmleɣ aṭas. Yiwen urgaz lɛali. C'est un journaliste, réfugié politique en France en juin 2019. Meẓyan Ɛebban a été mis en examen le 7 février par le juge d'instruction du tribunal de Paris pour délit de diffamation et mouvement Rachad. C'était héritier de Front islamique du statut FIS, dont les dirigeants actuels furent de fidèles compagnons des tueurs du JA. Reproche au journaliste des propos tenus le 28 juin 2020, place de la République. Ilaq ad nili akk derrière lui, ay atmaten. Wagi d Meẓyan Ɛebban, i ttḥibbiɣ aṭas, i ḥemmleɣ aṭas. Ad s-iniɣ a Meẓyan, courage, aql-aɣ yid-k. Asmi ara, en cas tella lḥaǧa, sawlen-ak-id. Neẓra, bon, neẓra ur d-sawalen ara, c'est sûr, parce que ẓran d acu-ten, ẓran d acu d Racad, ẓran d acu d terrorisme, ẓran d acu d le FIS. Ssnen-ten akk, ɛla kulli ḥal. Mais quand même, quand même, ad k-d-iniɣ, ḥudd aḥunu fell-ak, tessawḍeḍ-ten armi dayen i sen-tekkseḍ aṭas n leḥwayeǧ. Donc, ad s-iniɣ a Meẓyan Ɛebban, tanemmirt, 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 aḥudd aḥunu fell-ak. Ad nuɣal, Acu nniḍen tura? Donc, Meẓyan Ɛebban, nehder-d fell-as. Arrac-agi nehder-d fell-asen. Donc, ad awen-d-mleɣ yiwet lḥaǧa, en 1965, yella yiwen deg winat, di Lhugar, yestenya la carte d'identité-ines s tifinaɣ. Et il a été accepté. Ur tt-yestenya ara s taɛrabt. Wagi d yiwen, ha-t-a dagi. Attan la signature-ines. Attan dagi. S tfinaɣ. En 65, netta ilul en 1905, ur yessin ara taɛrabt, yestenya s tfinaɣ. Sinaɣ ḥedd aḥunu fell-ak. Amkan-ik di lǧennet, kečč meqqar teǧǧiḍ-d lḥaǧa. Ciṭuḥ-agi déjà i ɣ-d-yeǧǧa wagi, d lḥaǧa lɛali pour nous tous. I wid i yettkafaḥen ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt, ɣef tfinaɣ, ɣef kullec. Ad nuɣal ar yiwen nniḍen, wagi ḥemmleɣ-t mliḥ aṭas, wagi d Eric Zemmour. Attan tella yiwet teqcict, donc, chère Corinne et chère Djamila. Atan terna-d ar ɣur-s Djamila. Donc, ad s-iniɣ i Djamila-agi, tanemmirt-im, ḥudd aḥunu fell-am, imi tettabaɛeḍ Eric Zemmour. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, tella yiwet teqcict, nehder-d fell-as iḍelli, la jeune étudiante Goumeziane Ghalia, d'à peine 20 ans, du village Ain Meziab, Betrona, atteinte d'une maladie grave, à savoir épilepsie médullaire sévère. Donc, son état de santé s'aggrave. La cagnotte-nsen, Litchi, manifestez-vous sur la cagnotte. Ur ssineɣ ara, yeɛni, amek ara xedmeɣ akk lecɣal-agi, donc ad wen-d-sekneɣ kan akka. Attan la cagnotte teqcict-agi, teḥwaǧ les soins, ma yella amek ad s-tɛawnem, ad ken-ihdu Rebbi, leɛnaya-nwen. Voilà. Voir plus, ad waliɣ voir plus. La cagnotte, amek ara tekcem ar daxel. Wallah, ma ẓriɣ ad wen-d-iniɣ. De toute façon, ma ulac, ad tt-id-xedmeɣ di, ur ssineɣ ara, wallah, ma ssneɣ amek ara xedmeɣ le lien-nni, amek ara ceggɛeɣ le lien. Nekkini, c'est une capture d'écran i ṭṭfeɣ i ccɣel-agi. Voilà. En France, je suis tombé sur cette vidéo. Je ne veux pas entendre la voix du muezzin et je ne Salam alaikum, azul fell-awen, c'est quand tu l'entendrai pas si je suis moi président de la République. Voilà. Je pense que ça ne veut pas dire que les musulmans n'ont... En France, je ne veux pas entendre la voix du muezzin et je ne l'entendrai pas si je suis moi président de la République. Tanemmirt-ik, ḥudd aḥunu fell-ak. Ula d nekkini. Que ça ne veut pas dire. Arǧa nkemmel, ma yella wacu, ma yella win nettu diɣen takita ad t-id-naf tura. Ad nruḥ ar Messenger. Normalement, c'est bon. C'est bon. Hada, nehder-d kan akk meḥsub ayen nettwali. Donc, ḥader ad tettum, ḥader ad tettum ugad yerɣan, ḥader ad tettum ugad yemmuten, ḥader ad tettum ugad ikecmen ar lḥebs, ḥader ad tettum belli kunwi d iqbayliyen, ḥader ad tettum belli kunwi mačči d aɛraben, mačči d inselmen, ḥader ad tettum belli yemma-twen d taqbaylit, ḥader ad tettum belli lejdud-nwen mačči d Muḥemmed, mačči d Ɛumar, mačči d Aḥmadu, mačči d ddin n Ṛebbi, lejdud-nwen, laṣel-nwen, ça vient de Jugurtha, Massinissa, soyez fiers de vos ancêtres, ḥader ad tettum belli tamurt Tafriqt Ugawa mačči d taɛrabt, ḥader ad tettum belli tamurt taqbaylit d tamurt-nwen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.